Аԥсны аҳәынҭқарратә аԥсуа бызшәазы ирыдыркылаз азакәан амч аиухьеит, аха уи аԥҟарақәа макьана зегь рықәныҟәаӡом. Уи ус шакәу арҵабыргуеит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Ирыдыркылаз азакәанқәа ыҟоуп, аԥҟақәа. Аха аԥҟа бзиақәа ирыдкылоуп, аԥхьара иубоит, ари уаҳа анҭахым аҵакы шамоу, аха иара азакәан анагӡара ақәныҟәара ҳзықәымныҟәеит. Ауаажәларратә палатаҟны иаԥҵан аԥсуа бызшәа арҿиара аус шымҩаԥысуа аилкааразы акомиссиа. Уи напхгара азиуан апалата алахәыла Рудик Алшәындба. Иара иазгәеиҭеит абызшәа аныԥсыҽха ишыԥсыҽхо акультура аҿиара, аныӡаара амҩа ишаныло жәытәнатә аахыс аԥсуаа злардыруаз рҵасқәа, рқьабзқәа. Даараӡа ҳгәы иалоуп, даараӡа гәҭынчраны ҳнаҭоит иахьа ҳаԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Ҳара иаҳдыруеит аԥсуа бызшәаҟны ишыҟоу азакәанқәа аԥсуа бызшәа аганахьала, аха уахәаԥшуазар, аха еидукылозар иахьа уи даара аус ауеит ҳазуҳәаратәы ишыҟам аабаратәы ҳаҟоуп. Ауаажәларратә палата алахәылацәа еилыркаарц рҭахын абызшәа арҿиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу, абызшәа амырӡразы ресурсқәас иаҭахны иҟоу, аԥсыуа бызшәала аусмҩаԥгара шеиҿкаау. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы ахеилак аиҳабы Баҭал Ҳагәышь имӡеит, абызшәазы ирыдыркылаз азакәан макьана ишахәҭоу еиԥш аус шамуа, уи зыхҟьо ҳара аԥсуаа шҳакәу. Аԥсуа бызшәала ишымцәажәо ашкол хәыҷқәа, ахәыҷбаҳчақәа рыхәҭак ракәзар, дара рышҟа иныҟәо аԥсшәа здыруа ахәыҷқәа аамҭақәак рышьҭахь аԥсышәала ацәажәара иаҟәыҵуеит, уи зыхҟьо амзызқәа иахьанӡагьы аԥыхым. Ауаҩы даԥсуазароуп ҩнуҵҟала, иԥсшәагьы ыҟазароуп. Убысҟаноуп аҳәынҭқаррагьы ахаргылатәуп, убысҟаноуп ианыҟаҵатәу. Убас иҟақәоу роуп инагатәу, гәыла, шьала, ԥсыуала зегь злоу. Аҳәынҭқарра аҩнуҵаҟа аусеилыргаратә шәҟәқәа зегьы аԥсышәала иҟаҵатәуп. Урысшәала ишыҟоу еиԥш, ԥсышәалагьы. Аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳҳәазар, уи иаанаго аԥсуаа рымацара аԥсшәа арҳәааит акәӡам. Игылоу аҿар абри аҳәынҭқарра сатәылауаҩуп ҳәа игәы иаанагозар, иҭахызар, аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазароуп. Нас уа иҟалаӡом, министрс иҟало дарбану, даԥсуоума, даерманума, даурысума, дызмилаҭ, аҷҷаҳәа аԥсшәа иҳәозар, аԥсуа культура идыруазар, атрадициа идыруазар, дызмилаҭу аҵак амаӡам, еиҟараны аԥсуаа ирывагылароуп ҳтәылауаа зегьы. Ус анакәха, ахәыҷбаҳчаҿы инеиз аԥсшәа иҳарҵароуп. Аҩбатәи абызшәагьы имазаат, аурыс бызшәа, англыз бызшәагьы иҵароуп, иахьатәи адунеи аҿы хбызшәак раҳҭароуп ҳхәыҷқәа. Баҭал Ҳагәышь убасгьы иҳәеит, ҳара ҳконституциа инақәыршәаны аԥсшәагьы аурысшәагьы ҳәынҭқарратә бызшәақәаны ишыҟоу, убри аҟнытә аусмҩаԥгара еиҿкаатәуп аҩбызшәак рыла, аха аԥсышәала аусмҩаԥгара ахьеиҿкаау аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхыԥхьаӡара акыр имаҷуп. Ицәырҵуеит азҵаара, иаҳԥырхагада ҳәа, ҳара ҳауп зхы иаԥырхагоу. Баҭал Ҳагәышь иазгәеиҭеит Уельс ишыҟаз аԥышәа аимдаразы, иҳәеит уаҟа инхо зегьы рхатәы бызшәала ишцәажәо, иара ҳәынҭқарратә бызшәаны ишыҟамгьы. Убри аан дара ирдыруеит англыз бызшәагьы, аха Уельсаа рбызшәала ицәажәо иуалафахәы еиҳауп зхатәы бызшәа ззымдыруа раасҭа, убригьы ҿырԥш бзиоуп ҳара ҳзы. Ахәыҷқәа ракәзар, ахәыҷқәа ашкол инҭало, альготақәа рымоуп. Аурыс бызшәа удыруазар, 1000 доллар ршәозар, 500-к иршәо. Аусура иргозар, абас иаахәаԥшуан, абызшәа удыруазар, ҩбызшәак удыруазар, аурыс бызшәеи англыз бызшәеи, 2000 доллар урҭоит, 1000 ироузар, 1000 зауоу англыз бызшәа заҵәык здыруа иоуп. Ажәакала, ухьнеиуазаалакгьы, ушьапы ахьеихугозаалакгьы иара абызшәа адырра иуцхраауа. Апалата аилатәараҿы уи алахәылацәеи абызшәадырҩцәеи рзааҭгылеит аԥсуа бызшәа арҿиаразы уснагӡатәқәас иҟаҵатәуп ҳәа ирыԥхьаӡоз азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.